Learn English with music. Real English. Co tam? What's up? Wszystko w porządku, all good. Nic specjalnego, nothing much. Dawno się nie widzieliśmy, long time no see. Zaraz wracam, I'll be right back. Chwileczkę, give me a second. Nie martw się, don't worry. Spokojnie, take it easy. To ma sens, that makes sense. To bez sensu, that makes no sense. Masz rację, you are right. Zgadza się, exactly. Mam to gdzieś, I don't care. Nie ma problemu, no problem. Jasne, sure, spoko. No worries. Muszę lecieć, I gotta go. Do zobaczenia, see you later. Trzymaj się, take care. Na razie, see you. Listen again, repeat slowly, speak naturally.